E Giorgio. Pallone che termina direttamente in out. L'attacco di Oliver Buccio. Pallone con il 5 di Giorgia Mazzon. Servizio. Laura Bob. Poi il 5, Fiore, servizio. Pallone con il 5.